ze Yuhúdi ói giyói, Islamor bútore nái. Ítar hotá loi homot de. Íte de asé bor dhoóñr, musolmanor bútore dhoóñr nafak haramkur. Kiyólla íte moulovi sáb de tolla, moulovi sáb kóla de tolla. Siyara cókol hono moulovi sáb de no, uggúa bañla raikké, dari zuri raikké de uggúa bañla raikké man. Siyara cókol kessú nái ítattú. Mouloir uggúa siyara uggúa, mouloittú de asé, sailé de asé mouloittú lage de endilla uggúa imanor uggúa giya serak asé ér bútore. Yían dehá no zar ítattú. Toi híine zudi híin hoó de óile manúic bekkún ikká no óibo né? Añára de moulovi marka manúic. Añára ki manúic? Moulovi marka. E moulovi marka de tolla bóliyaré, óiya no óiya goza moulovi banai dedde. Ar amam asé de ítara óiya no óiya goza moulovi banar. Tuáñra zetodin moulovi ókkolottu suk no niyole, suk no de, suk no deké, suk mani de asé, suk de asé no deké, deké manu gorí fare, etodin foijjonto añára de asé duk faiyum. Buijjó né hotá? Urdu, Farosi añáráttu sáf gorí niyalai féla foribó. Tuáñra zedin azad faiba de hoóñtte hoó faro né? Urdu ar de Farosi zettin niyalai féla eto dinot. Urdu modorosa sáf gorí niyalai fare de, ei abaze tuáñra de asé sóiyi. Toi híin niyalaite keéngorí niyala foribó? Híin niyalaite añáráttu hók faa foribó. Age niyalai féli faitto, yadin ar no faribó. Híine cíñor góli giyói goi. Urdu ar de Farosi de asé cíñor góli giyói, ere maincór facó facó gorí gar hára gar Urdu ar de Farosi giyói. Híin niyalaite nizor hók faa foribó. Buijjó né? Híin niyalaite. Toi age hókolla duñra foribó. Abu Ammarore sóijja goró. Tuáñra bazi ókkol bekkúne Abu Ammarore sóijja goró. Islam héçe bútore, Islami héçe hotá fúniba de héçe, Islami ki hoór de bekkún híyanot gilé hoi faribá de. Eçé ar honikka fúni faribá, ar honikka fúni faribá, no fúnibo. Buijjó né? Héçe bútore Allaye de asé, héçe diyé Islamor hotá fúnon no. Islamor hotá fúnon no. Islamor hotá manon. Islami hotá manon nan Islam de, fúnon nan Islam no. Islami hotá manon nan Islam. Islami hotá hoiyaré goron nan Islam. Islami hotá hoó fúnon, fúni, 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 fúni tákon. Hadis hoór, Kuran hoór, fúni, fúni tákon, no goron. Híba hono Islam no. Islami hotá fúniyaré Islam mozin solon. Añára bekkún Rohingya. Islami mas gorédde hítara Rohingya. ARSA de hítara Rohingya. RNU hoódde íba yó Rohingya. Eçé aró oinno party asé de zun asé bekkún Rohingya. Rohingya hín Islam mozin zaibolla kiyá kucíc no gorér? Islam mozin zaibolla kucíc kiyá no gorér? Islami hotá hoilé ítar mari kiyá féler? Há? Kiyólla? Héçe bútore Islam nái de soóya. ARSA Abu Ammar loi ar uggúa ói no fare néki? Jihador mazé zai no fare néki? Jihadi boni no fare néki? Zetará jihad gorér, ítarar fóti ói no fare néki? Há? ARSA ki tuadde? ARSA hoódde añáre hoódde Arkan tuadde, Arkan tuadde hoó. Arkan hín loi tuaile faiba né? Tui Islam buli hoilé, Islam Allaré dóri za foribó. Héçe yíanor mazé loitte Allaré dóri za foribó. Tui Islami mas hoódde yá. Yíane addót tin borat gorí, dui borat moloi éçe. Tin borat gorí dui borat moloi. Híine Islam kiyá no siner? Moloi híine Islam kiyá no siner de? Ítarar feçor bútore Islam mozin nái de, fonná foijjé, Yuhudi foijjé fán. Yuhudi fonná foillé zedila, Islami, giyane Kuran Córif, hadis, bekkún Yuhudi foijjé. Hítara yían dila foijjé de yá. Islam mozin kiyá no zar? Party loi kiyá zar? Party ki? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam party goijjíl néki? Tinnúa party, sairgúa party, fañsúa party, kisim kisim party goijjíl néki? Há? Hín ítara foijjé de no ni? Islam hoóde íba ek party. Nobi duwá no, uggúa nobi. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam añárar nobi, íba zeén hoiyé eén, eén hoilé añára zodi sunni óile bekkún uggúa hotá ekkán mana no foribó né? Toi itará ekkán no kiyá no maner? Allah hoódde ki tuáñra jihad goró. Tuáñra jihad gorí moli ére, añí tuáñra jonnot diyum. Toi ére kiyá but but zaiyóre ére zai mori zagói doriyar mazé. Eén Jun Julai mazé de asé, dui but manúic, tin, sair, 500 manúic de asé mori kiyá gelgói. Eé? Hínor uore azab ai giyói de. Hítara jihad no gorí zettót zargói, azab ai giyói de, azab, azab. Tara jihadot goilto, bou fuain Allaye failto. Allaye saito, Allaye rasta gorí dito. Hínor hoiya, hoiya sadde mout Allar átot. Buijjó né? Toi héçe no zaiyóre, eçe no zaiyóre, héçe kiyá zargói? Malaysia ar kene táibo, héçe Malaysia no táibo ar. Kiyólla no táibo de, hín Allar torfóttu ódde. Malaysia mazé duk fadde hín Allar torfóttu. Eçe jihadot no zai, eçe zai, eçe zai, Malaysia kiyólla zargói de? Héçe zai tingula kiyólla zargói de? Há? Buijjó né? Te hétolla bóli añára aró duk faiyum. Bout duk, duk asé. Héçe zor goijjé, kiyólla zor goijjé héçe? Kiyólla sair fañs cót manúic etukkún gura gara fuain de suain de, beçi fuain bekkún loi héçe zoriya muror mazé foicá diyére moitto zor goi. Há, nizor foicá di moitto giyé de, Jun Julai mazé de asé, zañz loi zar goi de bóle. Héçe duk de, de marer de. Tor marer kiyá? Marer de íba yó foran asé de íbattú. Há? Toi hoóidde bazi ókkol, tuáñra zeén goríba goró, étolla hoóidde uán ei de hotá borabor. Zendilla kúci goríba goró goi. Tuáñra Islamor nam diyére zodi kaferor ham goró, tuáñra kafer, kafer zendilla, kaferor endilla zulum no gorér. Kiyólla ítarattú insanoti asé, tuáñrattú insanoti nái. Ruáingattú insanoti hodin tuthule nái. Insanoti hode kuñur uggúa furi zargói, zalot baijjé, híbaré súrai de oinna nái. Há? Rangkuñure hórin uggúa lorai ainné, íba tuáñr góror bútore goillé ai. Tuñí íbaré dóri hái felaiyó, íbaré giyan no goró, íbar dil cánti, cánti no goró. Íbar dore, rangkuñuror dore tuáñr górot goillé ai. Tuáñr maincór zakot goillé ai. Híinor tuáñra honodin no goró, híine kaferor zin goré. Zan boccíc goré, tuáñra ze no goró. Tuáñrar uore kiyólla razi? Allar duniyai. Há? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hotá bazi ókkol hodún guñça hotá, tal gorí hotá asé. Tóu báiyain hoóidde tuáñrare, onoráre, tuáñra zetún akida no bodoló, etodin foijjonto añára duk faiyum. Añárattú akida bodoli féla foribó, iín kalcar iín félai diya foribó. Ebbe ebbere muhábbot gora foribó. Maiyafuaindóre Islam bana foribó, maiyafuaindóre moloi bana foribó. Fordaneci ói zaibo fán. Giya noni, honekka hotá hoilé mottor moloi ókkole de asé giya wa, giya sóori goittó né? Há? Iskulot mazé sóori goittó, mastor bointo hoódde né? Nili no fare de hoódde wa. Maiyafua zibá moloi óibo, honodin no nilibo. Maiyafua zibá moloi óiye, zibá niki maiyafua, híbaye maincór loi hotá no hoibo. Maincór hotá abas no fúnibo. Íbare íbar farjar maincóre de asé hotá hoitó hoiyé, yián Allaye hoiyé, formaiye. Toi Allaye íbaye de asé hoiyé. Tuáñra de asé kolma foró, mane de asé, Yunus aláihis salame hoiyé de kolma foribálla. Toi maincé no foré. Kolma zettó no foré, no foitté bout deri no foré, Allaré hoiyé goi, "Ó Allah, mui bout hoicí kolma foribálla, no foré." No foille, tor hotá zodi no mane de óile, no fúne de óile, aiyér de háilla, mane de asé azab aiyér buli hoó. Toi aiyér de háilla azab aiyér buli hoiyér ar, hoó buli hoiyér ar, Yunus aláihis salatu wassalame zaiyér de asé hoiyé goi maiyafua ókkolore. Hoó de aiyér de háilla tuáñra añár hotá no mano de asé, tuáñra aiyér de háilla de asé, tuáñrar uore azab aibó. Há, hoiyé. Tóile din giyé goi, raite giyé goi. Ítara de asé, giya noni, íbar hotá no mane. Biyan óiye, fozor óiye. Fozor zettó zai saá deki azab aiyér. Azab honnúa hoó niya, Bangladecót óiye de na. Busora boiyar híbare ekkuare boza tuli félaibo de bekkúa. Gór duar, manúic zon, darbaza bekkún tuli félaibo de uor mikká boiyaré. Toi hén zettó zaiyé de dekké halói, tar baade farar dhoóñr uwá hoódde, hoóde yade Yunus aláihissalatu wassalame hoiyé de hotá de borabor, hoóde yade azab aiyóre keén óibo? Hoóde Yunusoré tuo. Yunusoré tuo buli hoiyaré Yunusoré tuwa de honikka no fa, tuwai no fa. Yunus aláihissalatu wassalam raitta dai goi. Azab íbar dhore. Azab aibó de íbare hoibar Allah dibo de yián. Toi ere tuwaite tuwaite honikka no fa. Itará de asé só siñçi zedukkún asé farattú nili zagói dhoóñr goi hoiyé. Niliyaré de asé ekkán usulla mikká zagat zaiyaré, tela usulla zaga. Yíanot zaiyaré de Allar hoiyé. Ó Allah, añára de asé, azab íba sóori faijjum, añáráre azab íba no dis, añára Yunusor hotá mainnúm, Yunus aláihissalatu wassalam bicí tuwaiyí, tuwaiyaré loon no fai. Hén zettór mazé hoiyé, azab íba hoçé giyé goi, Yunus aláihissalatu wassalam Gátfarar de éçe giyé goi. Éçe zaiyaré zettór mazé éçe giyé, tar baade asé kisti, híyattór mazé íba Gátfarar de kistir mazé de faní uçér. Noor mazé faní uçér diri. Toi faní uçér ar mazí hoódde hondilla tui éçe honó faf gorí hone goijjó hoó. Hone kiyólla mazé. Tar baade hoódde lothóri do, lothóri diyé. Íba lothóri tuille mottor har nam uiththé, Yunus aláihissalatu wassalamor nam uiththé. Toi hoódde arekbar do, tar baade arekbar diyé. Tar baade tuli saá de hoódde íbar nam uiththé. Íbar nam uiththé mottor íbaye hoiyé hoódde mui goijjóm de faf. Mui hoiyé de guná mui goijjóm de, hoiyé mottor maincé dóri, dóri mela maijjé. Hotá buijjó né? Hotá gom gorí buijjó bazi ókkol. Mottú hotá hoitó mone hoór, homor bicí lamba óiye hotá yó. Tar baade dóri mela maijjé. Mela zettót maijjé masé gili félaiye. Yíane durottu aijjó goi, ikká zok goi. Íbar beçi hoçé, fuain hoçé, íbaye hoi no farer. Gátfarar de ottót. Tar baade yíaye tuáñrare, tuáñr íba azab accíl de halla, faijjalla. Azab accíl de halla, ere faijja hotá no mane de tolla, íba itaralla accíl de. Toi íba zudi ere táito, itará hotá maintó. Íbattú dá no foitto, tar baade de asé, mane azab no óito. Itará hotá mainné mottor azab no óito ar. Toi etolla íba zettót nai, íba tuwai no fato, azab íba giyé óre, íbar eçé giyé, kosúri ói giyé, kosúri tori giyé. No táke de yíanolla. Farat zudi tákito, íbattú edún duk fa no foitto. Híbaye bosór dók giyé goi, amottú fara dóijje eri. Bou hoçé, fuain hoçé, tuwaiyaré ainté, eçé bosór dók giyé goi, tar baade asé farar mazé asé, asé bekkún musolman. Iíne mazóttu tal gorí hotá asé, iín no hoóidde. Toi yían hoitó saidde, tuáñra yó, tuáñrare hoiyé de, tuáñrare de jihad goríballa. Jihad goríyaré zudi jihador hotá no fúnile, jihador hotá no manile, tuáñrar uore ki aibó? Azab. Hoçé zor goi? Jihad no gorí hoçé zor goi? Malaysia. Malaysia zettót zor goi, tar baade doriyar uddá mazé azab aigiyói. Boiyar tufan aigiyói, no dubai félaiye, zaház dubai félaiye. Iín azab aiccé de. Iín honó sóiyi mora no. Buijjó na? Toi hí manúic hín zeçé táito dile jihadot zaito, jihador mazé moitto buli ar íba jonnot faito. Mane Allaye de asé, íba zarar bou fuaindóre Allaye failto, Allaye sóolto, yá añárar sóol de bekkún Allaye, añárar tuangor banar Allaye, gorib banar Allaye, mane besara banar Allaye, mane de asé zedún gorín bekkún Allaye gorédde. Toi Allaye kiyólla goríbo de, tuáñrar hásiyot loi. Tuáñrar hásiyot loi goríbo de bekkún. Tuáñrar amol loi goríbo de bekkún. Tuáñrar amol loi jahannamot dibo de. Tuáñrar amol loi jonnotot dibo de. Tuáñrar amol loi eçé de asé, tuáñrar eçé de asé, faida nuksan bekkún Allar átot. Hábar luwar bekkún Allaye. Añárar honó kuduroti nái. Añára niyas gilé mottor añára mori zaiyum, añára honó dóri no faijjum, lori no faijjum. Allaye no hába, kessú no goríyaré hábai Allaye fare. Toi hoóidde bái, ain tuáñrare iín bekkún báñgi hoóidde kiyólla, buzíbolla hoóidde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eto hotá hoóite de lamba ói zagói, bazi ókkol.